good evening. Valentine's Day na naman. Ngeni, atyu tamu kening Esting's Flower Shop, kening San Fernando. Ngeni, abe tayang metung kareng mikabandi, i Tito Ariel. Hello, Tito. Hi. Kamusta? Kamusta? Buhay ni. Wa, salamat at mekad kami kening Esting's. Ay, salamat mu rin at minta ku keni, apa. Wa, nanu ditak history na ning Esting's? Kasi ing Esting's, in-establish deng mother ini 1959. Oo. Dalaga ya pa kanita, mekipag-obra ya. Kaybat anyang menalakad ya keni, itang siping munisipyu kanta, that was 1959. Oo. Anggang nyang miras, memuklat ke karing bases, king Clark, king Subic, medagul ya na pin, o, ing kasu, di siyempre, palutangan yan. Anyang mekono rin merkado. Wa. Mineral, are, so ring branches na mu, keni na laki, keni. Kamusta naman ing benta ngening panaun ning Valentine's Day? Keni naman, kisaup yu, hanapin, kisaup yu po, suporta yu, at makatalakad ke pa naman, at makuswelu kami. Ulit-ulit kayung balik-balik. Talagang mataung-matau ngeni, ne? Lalo na bukas kanyan. Bukas kanyan. Expect mu, you know, manatud kanyan, anggang bukas. Mas busy ing Valentine's Day, makutang mu, kesa king All Saints Day. Para kanu. Wa ne. Tsaka siyempre, pag balu tamung Esting's, ikit tamu ing kwalidad ning Esting's. Ay, thank you naman. Ing kesantingan na. Yaku, ikit ku talaga, kumpara kareng aliwang isaluan ning bulaklak. Aliwa ing Esting's talaga. Thank you naman. Talagang atin neng lagyu. Kumbaga, counterpart ne keng Lusing's, i aling Lusing's, ini Esting's ne. Suporta yu, tiwala na. Thank you. Okay mu, lungub ke mu ne, Tito. Sige, sige. Thank you, Tito, ne. Sige. Manin, kamustan tala ring aliwa tang abe? Ayun na. Wa, ini, nang kanyang bulaklak ni, Tito. Yan, ini kanini, wa, ring stargazer reni. Wa. Parenang roses, at saka kaya roses, potang kaya aster, da ring filler na. Oo. Ini pambalu tayu, ini wa pin ausan dang Korean wrapper. Wa ne. Yan. Koreano la naman ring gagawa yun, eh. Lino na. Mahilig na. Ano, dakal kay. Itang Ecuador, ken no karin ya? Ecuador roses imported. Maka-ref la reta, ne? Keni, bakit? Wa, sige. Thank you, Tito. Keni. Bukas. Keni. Ecuador roses, China roses, potang kai, retang imported filler, o reta. Keni la ring imported. Marakal nang mebawas, o, pigkay nang order, eh. All imported la ngan din, eh. Wa, ako pa rin, eh. Reta naman, retang carnation, to. Wa. Carnation, tulips. Oo. Stargazer, ay. Ngeni, mag-manage kayu nang mikakapatad? Wa, mikakapatad, pisosopan. Ing wali ku, ing doktor ita. Wa, nang specialist? Internal. Ay, ba't itang metung naman doktora ya, dentista. Oh, galing. Itang alakan niya, itang mung kasunod ni, itang bunsu niya, kami lalatsu, Manila, mag-manage ketang flower shop karin. Oh, galing. Matula ku amin. Thank you, Tito, ah. Ay. Wa, thank you so much. Anytime. In-order tang atlung bouquet, apin ing ibat keng Esting's. Ini bie taya kang ma ku, keng katuan ku. Itang metung siyempre, atsu ne kantsa, atsu ne saken. Lawen taya. De, Koy, pasake ku niyan. Nukarin ka? Kapampangan po. Nanu ing apelyidu? David po. David ka. Pero yun naman. Ay, ini atin tamung sunflower. Wa. Roses. Saka, apin ken deni reng manayus keng kareng order da, dakal no delivery ngeni mu naman. Lalu na bukas kanyan, uling February 14, sapak na talaga kanu keni. Kamusta naman ing pamaggawa yu, kuya? Mahirap bang paggawa niyan? Sandali lang pagka marunong ka na. Talent na yan, no? Oo. Talaga, no? Galing, no? Eto, ano to, kuya? Roses, no? Pink, no? Hindi po, stargazer. Stargazer. Alam ko to. Cilantro. Hindi. Thank you, ah. Thank you for watching, Jo, and happy Valentine's Day. Atsu tamu kening Esting's. Ikit tamu pa nanu gagawan reng bulaklak. Salamat king pamanalbe. I love you all.